ကြည်ကျင်သော မြတ်စွာဘုရားရှင် ဘုရားရှင်တို့ ကြီးမားလှစွာသော နတ်ဗြဟ္မာပရိသတ်အပေါင်းတို့အား ဟောကြားအပ်တဲ့ မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာ၊ ဤမဟာသမယသုတ်တံဒေသနာတော်မြတ်ကို နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားတော်နာရင်နာရင်နဲ့ အလွန်တရာရေတွက်လို့မရလောက်အောင် မြောက်များလှစွာသော နတ်ဗြဟ္မာတွေ တရားတော်နာလို့ အနည်းဆုံးသောတာပန်တည်ကြသတဲ့။ တချို့သောနတ်ဗြဟ္မာတွေက သကဒါကံဖြစ်ကြ၊ တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အနာဂံတွေဖြစ်ကြ၊ တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတို့ နတ်ဗြဟ္မာတွေ ရဟန္တာတွေတောင်မှ ဖြစ်ကုန်ကြတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလောက်ထိကို ကျေးဇူးတွေများပြားလှစွာသော တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဤတရားတော်မြတ်ကို နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်နာယူခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ပါဠိဒေသနာတော်မြတ်ကို အနက်အဓိပ္ပာယ်အားဖြင့် သိရှိနားလည်ခွင့်မရှိတောင်မှ မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောပေါ်ညွှန်ပြတော်မူသော တရားတော်တွေပါလားလို့ စိတ်ထဲမှာ ငြိမ်းအေးသောအာရုံတို့ဖြင့် နှလုံးသွင်းနေမယ်ဆိုရင် ချက်ချင်း ဒိဋ္ဌဓမ္မ လောဘ ဒေါသ မောဟတွေ တရင်ကငြိမ်းပြီးတော့ ဘုရားရှင်နဲ့တကွ ရဟန္တာအရှင်မြတ် အရိယာသူတော်ကောင်းကြီးများ၏ အဆုံးအမတွေကို တို့နာယူခွင့်ရလိုက်တာလို့ စိတ်ထဲမှာ နှလုံးသားထဲမှာ ငြိမ်းအေးပြီးတော့ ဆင်ခြင်ပေးပါ။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. ဤတန်လေ မြတ်စွာဘုရားသခင်ဟာ ကပိလဝတ်နေပြည်တော် မဟာဝုန်တောမှာ သီတင်းသုံးတော်မူသော ရဟန်းပရိသတ်မြောက်များစွာတို့က ဝန်းရံပြီးတော့ လောကကြီးတစ်ခုလုံးကို ကြွေးကြော်တော်မူခဲ့တယ်။ လောကတစ်ခုလုံးမှာ ရှိကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် လာရောက်လို့ ဘုရားရှင်ကိုလည်း ဖူးခွင့်ရ၊ သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ကိုလည်း ဖူးခွင့်ရခြင်းကြောင့်၊ တရားတွေ နာယူရခြင်းကြောင့် ကျေးဇူးများတော်မူခဲ့တယ်။ Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ, atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccavekkhakaṃ gāthaṃ ābhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra kho tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamaddaṇo ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressanti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave, yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathā seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devatā ca devakāyaṃ bhaṇāmāmi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. ရဟန်းတော်တို့ ဒီဗ္ဗစက္ခု အဘိညာဉ် ဝင်စားစေခြင်း Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā. Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā. Ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno. Odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. devakāyaṃ abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhāna sāsanaṃ, tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disvā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ နတ်တို့၏အမည်ကို မြတ်စွာဘုရား ဖော်ကျူးပြီး ပြတော်မူတယ်။ Tañca sabbaṃ abhiññāya pavattatvāna cakkhumā. Tañca sabbaṃ abhiññāya pavattatvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Icchismiṃsa ṭhitaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgassa ādhipati mahārājā yasassi no. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesuto. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesuto. Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. နဂါးဂဠုန်အမည်ကို ဖော်ပြီး ဘုရားရှင်မိန့်တော်မူတယ်။ Athāguṃ nāgassa nāgā vesālā sattasattaka. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje nāgarāje sattasahassā haranti. Ye nāgarāje sahassā haranti. Dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā. Citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayaṃ tadā nāgarājasāmāsi. Supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā. Saṇhāhi cāvāhi upavhayantā. Nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jātā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucitā. Sattassa baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Taṃ jitva paritena rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. အထက်နတ်များကို အာရုံပြုမိန့်တော်မူခဲ့တယ်။ Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalissa asamā ca duve mayā. Veṇḍū devā sahalissa asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purekhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purekhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakko pāga parittado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhā ca rojā ca, ariṭṭhā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ athāguṃ rahayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā idakāsayatātino, lambitakā lāmaseṭṭhā sotthī nāma tassa āsavo, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ subrahmā asitātitaṃ. ဗြဟ္မာများကို နာမည်ယူပြီးတော့ မိန့်တော်မူတယ်။ Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. မာရ်နတ်နှောင့်ယှက်ပုံကိုပြတယ်။ Te ca sabbe abhikkante dakkhiṇe dakkhiṇe deve sainde devabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvake te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. ဘုရားရှင်သည် အလွန်တရာမြောက်မြားလှစွာသော ရဟန်းပရိသတ် ခြံရံကာ ရေတွက်လို့မရလောက်အောင်တို့ များပြားလှစွာသော နတ်အပေါင်း ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ကို အမည်နာမတပ်ခ ဟောပေါ်ညွှန်ပြတော်မူခဲ့ပါသော Mahāsamaya ကြီးမြတ်လှစွာသော တရားသုတ္တံဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇေခြင်းသည် niṭṭhitaṃ ဤတွင်ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ကဲ တရားလေးကို နာယူပြီးတော့ မိမိခန္ဓာအစဉ်ကို ရှိရှိသောအယွတ်ရ နည်းနည်းခက်ခဲသော စကားလုံး နာမည် အမည်နာမတွေကို နတ်ဗြဟ္မာတို့ရဲ့ အမည်နာမတွေ တစ်ခုနဲ့တစ်ခု ဆက်စပ်အောင် ဟောဖော်ညွှန်ပြရတဲ့ စေတနာဓာတ် နာယူမှ စေတနာဓာတ် ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကြောင့် ယောဂီသူတော်ကောင်းများနှင့်တကွ မြို့သူမြို့သား ပြည်သူပြည်သား နိုင်ငံသူနိုင်ငံသား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရှင်ပြီး တကားလ မကောင်းသော အနိဋ္ဌဘေးဒဏ် ရန်မန်းခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဟောဒီမြန်မာနိုင်ငံကြီး ကပ်သုံးပါးမှ ဆိုက်ရောက်ခြင်းလောကမှ လွတ်ကင်းနိုင်ကြပါစေ။ နိုင်ငံတော်အစိုးရနဲ့ ပြည်သူပြည်သားတို့ တစ်ထပ်တည်း တစ်ဦးပေါ်တစ်ဦး မေတ္တာတရား ရှေ့ထားပြီး တကားလ ဒုစရိုက်တရားတွေ ချောင်ကြားပြီး သုတေတရားတွေ ပွားများပြီး ဘုရားစာရှိသော အရိယာသူတော်ကောင်းတို့ သိအပ် မြင်အပ် နှလုံးသွင်းအပ် မျက်မှောက်ပြုအပ်သော ဒုက္ခသစ္စာကိုလည်း ပိုင်းခြားသိမြင်နိုင်ကြပါစေ။ သံသရာအပါယ်လေးဘုံ ရောက်စေနိုင်သော သမုဒယသစ္စာကို အကြွင်းမဲ့လည်း ပယ်စွန့်နိုင်ကြပါစေ။ မဂ္ဂဘာဝနာတရားတွေ ပွားများကြလို့မို့ និရောဓသစ္စာတည်းဟူသော မဂ္ဂစကံ ဘောဇကံ နိဗ္ဗာန်စကံကို တက်လှမ်းနိုင်ကြပါစေလို့ မေတ္တာပို့လို့ ကဲ ကိုယ်အားထုတ်ဆဲဖြစ်သော ဝိပဿနာဉာဏ်ကိုပင်လျှင် အာရုံကပ်ပြီးတော့ နှလုံးသွင်းကြမယ်။ ခါကိုဆန့် ဖြောင့်မတ်စွာ မိမိတို့မှတ်နေဆဲဖြစ်တဲ့ ကမ္မဋ္ဌာန်းအာရုံကိုပင်လျှင် အကဲခတ်ပြီး နှလုံးသွင်းပေးလိုက်ပါ။ ငြိမ်းအေးသောအာရုံကိုယူပြီးတော့ မိမိစိတ်ထဲမှာ မြတ်စွာဘုရားရှင်ရဲ့ အဆုံးအမတရားတော်တွေကိုတို့ ကျန်းမာစွာရှိနေလို့ သုံးသပ်နာယူမှတ်သား ကျင့်ကြံပွားများအားထုတ်ခွင့်ရနေတယ်။ မိမိတို့ရဲ့ဘဝသည် အလွန်တရာမှ ကျေးဇူးများပြားလှစွာသော အချိန်ကောင်းကာလကောင်းပါလားလို့ ကိုယ့်ကိုယ်ကို နှလုံးသွင်းပြီးတော့ အနည်းငယ်လေး ပထဝီဇေယျမန္တန် ဂါထာလေးကိုလည်း အနည်းငယ်လေး သုံးသပ်ဆင်ခြင်ကြအောင်စို့။ Paṭhavī ceyya sabbaṃ anīka, paṭhavī ceyya sabbaṃ anīkassa antarāyikaṃ, ceyyapaccekabuddhassa ceyyaṃ parimahīdayyo, ceyya haro harīdevā ceyyaṃ brahmā dhataraṭṭho, ceyya nāgo ca viruḷho virūpakkho ca candimā, indo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kuvero catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sukhitā ca patiṭṭhito, asīti mahāsāvakā sabbā jayyaṃ dadantu me. Jayyo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayako, etena saccavajjena jayasukhā bhavantu me. Narādevā ca brahmano yakkhā nāgā ca garuḍā, tepi ditvā piyamajjhaṃ buddhaṃ mameva tineyya. Buddhā paccekabuddhā ca arahaṃ aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhitattā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantu manupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ piyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Niryāyikā tiriyañca petā asuragā yamā. Ime sattā yathāsatthā dukkhā vimuccantu kaṭṭhakā. Dasakoṭitakajjhā ca ṭhānajā navakoṭiyo. Santiṭṭhāyo pāpātikā dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. ပြန်နှလုံးသွင်းပါမယ်။ Paṭhavī ca yaṃ sabbaṃ anekajja antarāyikaṃ, seyyaṃ paccekabuddhassa seyyaṃ parimahesino, seyyaṃ haro haridevo seyyaṃ brahmā dhataraṭṭho, seyyaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, vi indo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca pasīdito, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me sabbaṃ jayaṃ dadantu te. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasabalo ca jayako, etena saccavajjena jayasukha bhavatu te me. Etena saccavajjena jayasukha bhavatu te. Nārādevo ca brahmano yakkhā nāgā ca garuḍā, tepi disvā piyamaññaṃ buddhaṃ mameva sinehā. Buddhā paccekabuddhassa arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhituditalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantu mapaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe bahu ānandapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahu ānandapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ bhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Niryāyikā tirisacchānā petā asuragāyamā. Ime sattā yathāsatthā dukkhā muccantu kaṭṭhakā. Dasakoṭidasasahassā ca ṭhānarājā navakoṭiyo, saṃsedajātā pāpātikā dīghāyukā bhavantu te, dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Paṭhavijayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭhavijayasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ အမြဲမပြတ် သုတ္တံ မေတ္တာဘာဝနာ ပျာ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ကို မေတ္တာတရားကို ရွတ်ဖတ်သရစေအပ်သော ဤပထဝီဇယသုတ္တံ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရစေ နာယူမှတ်သားခြင်းကြောင့် နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ရဲ့ စောင့်ရှောက်မှုခံစားရ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၏ စောင့်ရှောက်ကယ်တင်ခြင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၏ အစစအရာရာကို စောင့်မခြင်းခံစားရနိုင်သော ဤတရားဒေသနာတော်မြတ်သည် နိဋ္ဌိတံ ဤတွင်ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ ကန္နအစဉ်ဉာဏ်။